Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay ito programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes kakailan 17 ti mabilang idi bulan ti Marso 2023 manibud ti ENR online may danon maning kada kayo ti sambali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dali apo ti pagamyo Robert Berto de la Cruz idi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin tapno idasar mi apo di damag hindi pagsasaritan pagsisinukatan ti kapanpanunutan nga amumi apo nga adda pakasagnantay amin nga sangapada. Okay, di damag apo ngayon kam dasar kada kayo itilasod ti may nga oras sanga pulo ket talo apo nga coming ti CIDG iri National Capital Region gagiyem kay absat na ikat day di pwesto gapo iti aligasyon nga may ramraman dito iti panagkuniber gagayem ken kakabsat iti sabali nga banger napintas nga damag dahil nagbali na kariapo ti agdama Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga panagbalin nga 20 pesos ti kada kilo ti presyo ti bagas alis dandani kanon maipatungpal segun metlae nga po iti apo presidente nga madadagi ti reaksyon nga no maipatungpal man dito gagiyem kay kabsat ket saan kuma nga maapektaran ti presyo gagiyem digi irik dagiti agtaltalon. Iti sabali pay nga damag padaanan nyo ambulansya na usar iti pamaltog ijay Marawi kakabsat keng gagiyem Sus Maria Josep namak pay deta na po nga maarami da po nga pagluganan digiti agpaltog ti lugan ti gobyerno. DepEd agsarsarak apo iti pundo para iti pannakaipasdek ti agarup sang agasot ini mapulo ket 5,000 nga classrooms gigiyem nagado na po nga classroom nga kasapulan kakabsat ken agagiyem iti sabali nga banger Commission on Elections karigam na ti regulasyon iti ACT agencies para iti election period gagiyem keng kamsat iti sabalin tupay nga damag Texas scam bimmabakano apo ti 93.3% kalpasan na po nga naipatungpalen ti SIM registration law segon iti Presidente. Senador Rafi Tulfo adda tigakat na apo kontra iti diskriminasyon digiti pulis kadagiti nakamotorsiklo kakabsat ken gagiyem okay so digiti apo digiti saganaming intay trataren intay pagsasaritaan idilasud ti may isang oras para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipud kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products.
at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agit pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, dan na palabasa po sa 10 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 12. Naikat ti pwesto apo ti umabot sa 10 nga kamkaming ti Criminal Investigation and Detection Group iti National Capital Region kalpasan nga mairamraman digito apo kadagiti irregularidad. Segon ti PNP CIDG Director Police Brigadier General Romeo Karamat naikat iti pwesto digito kalpasan nga dawit tinaganda iti holidap. Arestarin da po ti maysa nga questionable wenno nag-arestar da iti maysa nga questionable nga raid EJ Paranaque di Marso 13 ti deti nga tawen nga adda di sumagmano nga Chinese nationals bayat nga aggaayam da po iti Mahjong kunana nga maibilang kaditi na ikat iti pwesto ket ti sangapulo nga non-commissioned officers ken talo nga police commission officers kabilangan dito iti mismo nga hepe ti CIDG NCR wenno National Capital Region nga ni Police Colonel Hansel Marantan na inlaluag pa ni Karamat nga naikat dito'y kalpasan nga adda ti nagpulong nga maysa nga biktima ken ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rodel Sermunya gapu pay laeng nga po nga dagitoy nga pulis kano ket adda sumagmano kadakwada ti nangala kadagitay nangingina nga relo, bag, alahas ken 3 milyon na pesos nga adda iti bolt dagitoy nga biktima. Malaksid iti panang kikil pay dagitoy iti 10 milyon na pesos ken dagitoy nga biktima nga Chinese nationals nga kadagitoy nga Chinese nationals detoy ket kasukat iti waya-wayada gagayem ken kabsat. Kabayatan na inlaluag met ti PNP spokesperson ni Police Colonel Jean Fajardo
mismo nga ti hepe ti CIDG NCR nga ni Police Colonel Marantan tinagkid daw iti PNP CIDG Director Karamat nga maikat digitoy wenno maikat pa ditoy iti pwesto. Kunana nga kasapulan na wenno kalikagom tinasaong addang nga maikan iti waya ti mayuswat nga investigasyon babayan ka dito otoridad iti daytoy nga insidente. Ayun agasem gagiyim keng kamsat 13 nga police officer sa po may bilang ti hepe ti Criminal Investigation and Detection Group ti National Capital Region. Dagiti na ikat apo gapo iti panagkikil hulidap kuna iti Tagalog gagiyim keng kamsat babayan na po kada iti panaggrade iti aggaayam ti majong. Segon kini PNP spokesperson Police Colonel Pahardo naikat da po iti CIDG NCR na inaman niya naikat Hansel Marantan tapno maikan investigasyon wayat investigasyon di otoridad iti daytoy questionable nga raid nga inyuswat ti grupo ijay Manila. Kunana nga idi kano makadanon iti police di police operatives iti area na tiyempuan da po ti 10 ket 3 nga di 10 ket 3 individuals in act that prompted agsusugal gagiyem ken kamsat inayon ti spokesman wenno pa nakangiwat ti PNP nga ti report ti irregularidad nga operasyon ti nangiduron ken ni CIDG Director Police Brigadier General Romeo Karapat tapno maikatmet detoy ken di sabsabali pa nga pulis nga nairaman. Saan met nga nabigbig no anya nga irregularidad ti operasyon ngem majong kunada gagiyem kamsat at maimbestigar iti nasao nga kaso gagiyem ken kamsat diti sabali nga item apo ket majong adda nairaman nya Chinese nationals nga agmamajong amom digiti Chinese nationals ket adut kwarta digita gagiyem ken kamsat nga deti apo ti nakaikatanda gagiyem ken kamsat base apo kadeti aligasyon adda deti gipsuplong nga biktima ken ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rodel Sermunya gaputa dagitoy pulis ken sumagmamano kadakwada ti naalaan apo kadagitay nangingina nga relo gagiyem ken kamsat nangingina nga relo kamsat ken gagiyem kastamet den adda pay involve apo nga kwarta seknan apo iti detoy nga nasao nga operasyon da apo ijay Paranaque dagitoy pulis kita inyo kadlang mapanda agrade gaputa da irregularidad illegal nga panagsusugal inalaan damit tinapo digitay inala damit digitay personal belongings digitay niredan gigiyem ken kamsat adda digitay nang ala nga relo bag alahas 3 milyon na pesos manipud ti volt digiti biktima apay o kagenda pa ita volt agagiyem kamsata malaksid di detoy adda kanupay ti kinikilda nga 10 milyon na pesos kada iti Chinese nationals kagiddan apo wenno kasukat ti waya-wayada wenno saan da nga maibalod di ba yung mga dito agsusugal no kwakit 30,000 ti fiansada but may uli di kaso agasemet detan 10 million ada pay 3 million yen nala di volt gigiyem ken kapsat no agpaiso detoy dito ti pagkunaan po daduma ket ure di kiti uniformado nga gipat patungpal ti linteg saan tay nga taltalken ida kakabsat ken gigiyem tsaka mo tati kaado apo di kitay aligasyon kontra kadigiti apo nga pupulis digiti na uswat nga red ti drugs kaduan na ibagada na imula digiti druga digiti search warrant gagigim kay absa di ba na udi di tabira nga di apo ti claim deti asawa deti subject gagiyem ken kabsata nga demununan nya simrek nga pulis or coming ti search team gagiyem nga ije kwarto ipetpeting na pa nga nailukib DJ apla di naka di bedsheet or mismo nga DJ kutson DJ gagiyem ken kakabsat so that sa balimet deti nga pasamak dakdakkel man na po or sa mayarngi at kinikilan da po di tay agmamajong gagiyem ken kamsat
kenda dita apo nga naisuplong apo iti biyang ti PNP iso nga naikat da iti pwesto dito nga kameng ti CIDG gagihim ya. So dapat amutay dito apo tapno amutay met ti panglakagan tayo no datay ti pakapasamakan ti kasjay saan tayo nga agbalbalin nga memem masapul rumwar tayo apo ket siwalat ano tayo iparwar tayo apo dito irregularidad nga maararamid gagihim kabsat March 13 apo iti deti nga tawen idi mayuswat apo deti hold up gagihim ken kabsat babae na po kada ito nga kaming apo ti CIDG NCR idi ko manen pidiya damanen pidiya gagihim kay kabsat nga nagano naikat gapo pala nga po iti sa balipay nga irregularidad. Okay, kasangwanan dito sa balipay nga damdama gagyaman tayo kadito maganan. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North Lawag City. Babayin kani Honorable Telwin Tapawan kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat Pugad Lawin Carbas Aircon Service Air Conditioning Service Center, ito mismo nga Balintawak Street, Lawag City, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, John Floor Apartment, Barangay 50, Butong, Lawag City. Babayin ka ni kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., ka ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Babayen kada Mr. Henry Vallador kani Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. Victorino Pasqua iti Honolulu, Hawaii. Kastapay kani Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Kani ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na pagtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po kadito ay winners ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Dati kauna na po nga weekly draw nga nangabakan da po kadito pa premyo ti first prize, second prize, and third prize gagayem kabsat imported goods sa po. Then ada sa nga pulo nga consolation prizes nga nabunot po para iti premyo nga 200 pesos iti kada maysa kada kwada. So patinayon na po ti mapan agakupar agupa kadito cottages ti Blue House Beach Resort in Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Maibramang kayo po kadito the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayem kayong kamsat. Laglagipan nyo po kada agwakupara may kan nga insigida po iti maysa nga Blue House t-shirt. Then may kan amin DJ napan DJ nagkukuyog iti sa gaysa nga ticket apo nga dito iti mangitunda mabali na mangitunda kada kayo iti panangabak yo kari kakadakela pa premyo kas kari iti nangabak apo kari iti first weekly draw adan tupay promo when draw apo kari iti katingaan deti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagayem kamsat first prize 5,000 pesos second prize 3,000 pesos ken ti third prize 1,000 pesos plus adu nga consolation prizes pakiramanan na po dili pa premyo kadi tay maangay ito nga paayayam nga kas iti tag-ubwar beach volleyball team narayan gigiyem kay kabsat pakiramanan na po iti drinking beer ken drinking soft drinks gigiyem ken kas panira iti detoy nga naindaklan nga promo ti the Blue House Beach Resort iti grand draw po first prize 10,000 pesos second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos ken adupay nga consolation prizes digito nga papremyo kadagga po kadi nagtagikway ti the Blue House Beach Resort nga the Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing Kingalitos lechon manok hot and spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. Kingalitos lechon manok lang yan. Tuloy, tiya inte pa nagpipinadamag gagayim kay kabsat il programa tayo damdamag ni Berto. Ada po dito kaudyan niya rakurak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagayim nga asidegen ti pan nakay patungpal, ti pan nakay babat ti presyo ti bagas ti 20 pesos ti kada kilo. Gagayim kabsat nga dito po ket nagbalin nga kari ti biyang ti Presidente idi ta agkam kampanya iti kina Presidente wenno kim mandidato kas Presidente. Inarami da po ti Presidente tinasaong rakurak kagindan ti panakayuswat ti kadiwa ng Pangulo ije Camarines Sur no sa dinno apo nga mailako ti bagasa iti nasaong outlet iti presyo nga 25 pesos iti kada kilo. Ada ti palawag ti biyang ti Presidente nga trabahuan din ti gobyerno ti panakaibaba ti presyo pa iti sibuyas nga sobra apo ti panakaina nga to na iti napanpalabas nga bulan. May palagip nga nang rugi ti panakayuswat babaen iti administrasyon ni Marcos ti kadiwa project kas kadiwa ng Pasko idi Christmas season ngem nayatidug detoy ket nagbalin man nina po nga kadiwa ng Pangulo tapno ti kasta makaited ti sariwa di ti presko ken makabalinan nga gatangen di kiti umili nga produkto agrikultura gagayem ken kamsata kalikagom detoy nga saan laing nga pa tapno matulungan na digiti Pilipino nga makabangon naman po diti nadagsen nga epekto ti nangato nga presyo digiti magatgatang no di pay ket matulungan met digiti mannalon mangalap nga babasit ken babasit nga negosyo ken digiti individual nga agtaltalon nga maibenta po no mailako digiti produkto da gagayem ken kaabsat so awan padat imbagna no kasta sigurado agnamay tayo nga Filipino no DJ ti presyo apo ti bagas DJ 20 pesos iti kada kilo. Ngem nukit kita sumsumain tayo amangan tadamit epekto na kada tayo direkta kada tayo nga agtaltalon aglalo adu tagreklamo apo tinababa nga presyo ti irik medyo itata medyo bimma imangat ore presyo ti sibuy lasuna presyo ti bawang medyo imangat together with irik and mais gagayem kay kabsat so adda dito reaksyon na po may panggap iti plano nga 20 pesos ti kada kilo ti bagas nga saan ko mga rumbeng nga babamit dito apo iti farm gate price segon kada ito nga grupo digiti mannalon gagayem ken kabsat mainaig iti dito apo impeteng ti may sa grupo digiti mannalon nga ti panagbaba ti presyo ti bagas ket kalikagom ti gobyerno nga may patungpal ti 20 pesos ti kada kilo ket saan nya rumbeng nga deti ti rason tapno may baba ti farm gate price farm gate no kuna tayo ti presyo apo digiti sigon iti samahang industriya ng agrikultura wenno sinag si Rulukat deti nga grupo no kas pagarigan agbalin ti government policy agbalin nga government policy deti nga presyo ngem namnamaenda nga saan nga maapektaran iti panagbabauna iti presyo ti bagas manipud apo iti farm
Farmgate. Imunan nga adda ti rakurak ni biang ti pagasa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga may patungpalen deti karina nga may baba ti presyo ti bagas ti kada kilo iti 20 pesos iti agdama available apo digitay bagas iti government kadiwe stalls iti presyo nga 25 kilos iti 25 pesos iti kada kilo. Sigon met iti samahang industriya ng agrikultura wenno sinag ni Executive Director Jason Kainglet gagiyem kaabsat ti presyo apo ket subsidize gaputa saan nga cost structure ti bagas iti agdama nga panyempo gagiyem kay kabsat. Ti price monitoring manipod ti Department of Agriculture iti ekalabes get mangipatpakita nga ti presyo ti well-milled rice kariti paggatangan iti Metro Manila ket 40 aging gana iti o para pulo kiti 5 pesos ti kada kilo. Inayon ni Kainglet nga ti agdama ket adda iti 22 pesos per kilo ti farm gate price ti bagas. No sa dinno nga saan nga retail price dito nga umabot apo iti 42 aging gani iti 46 pesos iti kada kilo. Yan yung dito ti presyo agagiyem kabsat. Kunana nga ngimato ti kada kilo ti production cost ti bagas gaputang ngimato ti bayad apo ti fertilizers, abuno, petroleum products ken logistics. Mangnamnama digito nga Mannalon wenno dito nga grupo digiti Mannalon nga saan nga maabak ti economic managers kadagiti panangi daulo ni Presidente Marcos tapnon ti kasta maipursigi nga adot importasyon ti bagas para iti pagilyan nya Pilipinas. Impiteng ni Kainglet nga mabalin laeng nga maibaba ti retail price ti bagas no ti panagrugi detoy ket intervention iti panagbabamet ti presyo digitay wenno digitay agtrabaho wenno kasapulan iti panakapatanor ti pagay maka kisaypay ti post-harvest losses ken kastamet ten mangikat ti non-productive players iti entero nga supply ti supply chain ti industriya ti bagas. So deti apo ti maysa kadagiti problema gagayem ken kamsat malagip yu apo nga idi lokatan ni Presidente Marcos ti importasyon ti sibuyas idi imabot ti agarup 750 ti kada kilo ti sibuyas. Adda reaksyon idi apo digiti mangkontra nga mabalin nga maapektaran na po digitay agapit kari di masungsungad nya bulan iti sibuyas gaputa nababanton ti presyo no sumrek digitay imported nga sibuyas. Parang kastamet apo dito imahinasyon dito sinag gagiyem kabsat nga grupo apo digiti Mannalon gagiyem ken kabsat nga no maibaba di presyo ti bagas ket saan niya akma apo ka DJ kasi adda production cost apo ti kada kilo ti irek adda computation apo digiti taga Agriculture Department amuda numano ti gasto ni Mannalon iti kada kilo ti bagas or irek gagiyem ken kamsat so rumwarda pa lang adda digiti kasje nga sumada wenno pa nagkwenta gagiyem ken kamsat siknan apo iti detoy. So ti problema ditoy adu nga tao ti mayat gagayem ken kabsat nga maibaba nga umabot ti 20 pesos ti kada kilo ti bagas ngem ti sektor ti agrikultura aglalo apo di agtaltalon maapektaran da manunukwan ti kada kilo ti irek no kas pagarigan ti paglakon ti merkado ket 20 pesos per kilo no kas pagarigan malaksida po no maasurot dedikas la na implementar idi silulukat pa ti National Food Authority para iti panaglako ti bagas ngem tatta awam meten nga banag nga aduman idi tinang kontran kakabsat ken gigiem no NFA rice iti merkado nabababa ti presyo na no digitay commercial rice nangingina ti presyo na gagiyem kay kamsat ngem no kitaem idi gagiyem dakkel nga kalaban digitay Mannalon DJ NFA rice gagiyem isungarod nga na awan dijayen nga lako iti merkado ket digitay lata commercial rice ti adda but na open apo iti
importasyon gagayem kay kabsat ya. Deti ti maysa ka diti saan nga napintas apo iti biyang ti kastoy nga sitwasyon ti ekonomiya ti pagilyan tayo. Mga ramid di kita leader iti solusyon tapno no mapalaganan ti publiko iti nangina nga bayad di kita produkto nga mapektado met di kitay agpatpatanor. O kitain nyo, ano pa di kita sabali nga kastoy. O kasla kuma di kita industrialisado nga pagpagilyan. Kaya't daa po nga leplepan ida tapnon ti kastaket diti green house emission di asok ket makisayan tatan agkalikagom met di kitay napopobre nga nasyon nga kas ti pagilyan nga Pilipinas nga agbalin niya na baknang industrialisado. So no ti surutem DJ kampanya apo di kitay environmentalist kasano nga rod nga ma-attain mo DJ kalikagom mo agbalin nga industrialisado nga pagilyan. Kastamet apo mangyaramid ka ti wagas tapnon ti kasta lumaka apo di kitay magatgatang kangrunan na apo di kitay agricultural products gagiyem kay kaabsat ngem maapektaran met di kitay agpatpatanor di kitay manalon so agkontra gagiyem no kas pagarigan deti ti ano so deti apo nga kalikagom apo ti sinag nga nagkunaan na nga ti plano nga 20 pesos ti kada kilo ti bagas saan nga rumbeng nga mangibaba iti farm gate price segon iti sinag at apektado no kan mabrok kitain nyo kat ado di kitay produkto tayo nga mabili gaputa open ti panaka serrek di kitay kakasjay nga produkto, especially agricultural products, degdegan pa dati apo ti smuggling, no marlukatan apo ti panag-import, gigiyem keng kamsat, saan niya agkuti dati produkto tayo, apay, kitain nyo nangingina lang aro din dete produkto tayo, gagiyem keng kamsat, nalaklaka dete agapo iji balasyo tao when imported, mas napimpintas pa iti kalidad na. Di kita nyo apo, di tay international di tay 5-star hotels, international kitchen nga kung kunatayo apo, paggapuan apo di kita usarenda. Di kita nangangato ti kalidad na nga imported nga vegetables when not nateng. Nga di kad maibaba dete nateng tay ditoy, nangat-ngato lat kalidad ni nangat-ngato lang ti kalidad ni ni imported nalaklaka pay gapo di DJ production cost da ije balasyo tao no karagabangibang patay nga nasyon nabababa gagiyem kamsat ikumpara kada tayo di ba di pagangalan tayo dandani awan mabagi ni mannalon dandani awan maganansyana degdegan to deta apo diti kalaban na apo nga didigra iti panawen kakabsat king gagiyem isu nga no daduma hantay nga mababalawa pong adda kitay negative reactions no adda kitay addang ti gobyerno nga kastoy gaputa amuda nga maapektaran da direkta apo so detoy depende implementar addan reaksyon ti sinag ti 20 pesos nga presyo nga plano nga panakaipatungpal ti 20 pesos ti kada kilo ti bagas sapay kuma saan nya mangibaba iti farm gate price gaputa amuda DJ nga sitwasyon di pada nga manalon gagiyem ken kakabsat. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. O para pulo ket 2 na minutos ti palabas kalpasan ti oras tayo nga alas 12 gagiyem ken kamsat ya. Dito kakaiba nga pasama ka po J Ciudad ti Marawi City kakailian dinggin nyo apo sa bagay haanen nga lingid kada tayo nga dadigitay parang government owned nga maususar kada kitay krimen kasla ko madigitay agtambang naka-uniforme dati uniforme police naka-uniforme soldado gagiyem ken kamsat usarda red plate ada digitay kasjayen nga napaspasama especially apo karito agraira tata nga pan nakapapatay digitay elected officials dati met napasama ka po iti Marawi agagiyam inusar diri suspect iti Pamaltog ti Marawi City ti town ambulance para iti panangyuswat da iti may sa akrimen. Base apo di CCTV footage, naalaan na po dito ambulansya nga nagsardeng, iniigid ti kalsada, then DJ driver apo pinaltugan na ti may nga lalaki nga nakatakder nga asideg iti nagsardengan DJ ambulansya. Kalpasan deta, wano kalpasan niya maaramid ti krimen, insigida apo naglibas ti ganman. Idi panag-investigar ti otoridad na amuan nga nakarehistro ti ambulansya iti nga kaskukwa apo ti ili ti ganasi. Mapagpatapatang at ti driver meta nga suspect ti Pamaltog ket ni Ansari Marahumzar dati nga municipal councilor nga nabayagen apo nga anupen dagiti pannakabagi ti linteg allegedly dito suspect ket team leader apo ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office isumet lang apo nga maala na di ambulansya gagiyem ken kamsat IJ Ganasi municipalidad ti Ganasi isong ad access na nga talaga kada di ambulansya dati tinagbali na po nga rakurak ti Marawi City Police Chief Lieutenant Colonel Gieson Banyaga na bigbig babaeng ni Banyaga ti biktima nga ni Joseph Alindo Saragena ngem rumrumar apo iti investigasyon nga saan nga deto iti target ti ganman no diket ada tao nga sabali iti asideg detoy gagiyem kamsat segon met ken ni Police Major Alvison Mustafa ti spokesperson apo ti Lanao del Sur Provincial Police Office posible nga ti ambulansya tinausar babaen ti suspek ngamin ammo detoy nga saan nga insigida nga makapagsardeng tinasaong dagiti sabali nga klase ti lugan ti ambulansya na amuan
nga saan niya mabalin nga i-flag down kung saan mapasardingen dagitay pulis when no sino man niya otoridad gigiyem kamsat ken saan nga mabalin nga sirraan da iti checkpoint gagiyem kay kamsat talaga da utak diti suspect adan ni kustudyer ti pulisya tinosar nga ambulansya sakbay nga ma-turn over ti munisipyo ket gapu iti panang ngibati ti suspect kalpasan ti nasao nga pamaltok. Ito kakaiba no? The access na apo iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office inosar na met din apo di ambulansya nga isu iti panang inosar na tapno mapampumaltok. Tiyan nga pagdaksa ni Jay DJ pinaltugan na maling target gagiyem kamsat hang nga isu ti target no diket adda sa bali nga tao apo nga adda DJ asidig DJ pinaltugan na nga isu siguro iti target gagiyem ken kabsat saan niya nalawag ditoy no adda personal nga alitan deti tao kadiji may sa adidi target na ngem no adda personal nga alitan da abi nga di na malasin DJ palpaltugan na gagiyem kay kabsat di ba no so nga adu digiti durumbeng nga malawlawagan na po edi daytoy nga pasama kabayatan na gyaman te kaditi sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand di St. Camillus de la Liz General Hospital number 121 J Flores Street Lawag City agyaman te ti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North Lawag City babaeng kani Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat po Gadlawin Carbas Air Conditioning Service Center edi Balintawak Street Lawag City babaeng kani Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bacaray Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao manipod po ti Barcelona Spain. Thank you very much June Floor Apartment Barangay 50 Butong ti Ciudad Tilawag babaeng kani Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market babaeng kada Mr. Henry Vallador kani Mrs. Cherylin Jacinto Vallador iti Santa Maria California, Estados Unidos. Ken thank you Mr. Victorino Pasqua iti Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asidig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Ciudad Tilawag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay,
ito yung tuloy-tuloy apo ti intay panagdadanggay. Ada na po 50 minutos kalpasan ti alas 12 sa 10 pa minutos sa galaunan. Padaanan nyo apo deti panakituloy nga may basa deti surat nga nakay palaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Sara. Iti programa tayo tinapalabas. Okay, mapante apo iti Departamento ti Edukasyon. Saan niya mapukaw-pukaw, saan niya malmalpas ti problema. Kalpasan na po nga ibagada nga simmadsad or nababa ti kalidad ti edukasyon. Ado di kiti agad-adal nga saan na makabasa. Ado ti saan na makabasa kan makasurat. Ngem di kiti makasurat ken makabasa nga agad-adal. Gagiyem kay kamsat. Idatabo puspusan deti panangirem-remedyo wenno panangamammo ti Department of Education no sa dinno ti posible nga pakalaan ti pundo nga mausar tapnon ti kasta masungbatan ti panagkurkurang diti classrooms iti nagduduma nga pagadalan ditoy pagilian idin numan idikalman kinunan ni DepEd Undersecretary Pemaco Densing nga masungbatan babaen ti ahensya ti classroom gap idi uneg ti pito nga tawen no adda ti makaumanay nga sa gasot a bilyon nga budget para iti panakaipatakder dagitoy nga balay pagadalan wenno classrooms gigiyem kay kamsat. The shortage of new classrooms is around 165,000 nga classroom gigiyem king kamsat. So sapsapulin min nga iti tipundo para ti uneg ti pito apo tawen nga kalikagom masungbatan detoy ngem kasapulan ti sagasot a bilyon na pisos según kini Densing gigiyem king kamsat. Idi 2022 gigiyem king kamsat inikan ti Department of Education ti agarup 15.6 billion awen no na ikan ti DepEd ti 15.6 billion nga pundo para iti panakaiswat dagitay wenno panakaramid dagitay classrooms nga detoy ket kay batugan apo ti 6,421 nga baro nga classrooms para iti tawen 2023 Irata, kitkitain manin ti ahensya ti panakaornos, renovation, ti sumagmano classrooms, tapnon masolusyonan, ti panagkurkurang apo, ti pasilidad, gagayem keng kamsat. Irisumet laing aldaw, makaited ti gobyerno, when mangited ti gobyerno, ti Japan, iti 25.2 million nga pundo iti babaen ti grant assistant for grassroots human security projects o GGP. Dito nga nakipinirma ti kontrata ni Japanese Ambassador Kawa Kazuhiko. Tapnon ti kasta maipatakder apo ti 2-story 6 classroom elementary school building iti Ilog Negros Occidental. Segon iti GGP scheme na iuswat apo ti ang iuswat ti Japan di 1989 ken napatungpal apo ti 553 grassroots project. Nagyaman met ni Densing iti gobyerno ti Japan gapo iti deti nga tulong ket masungbatan ti panagkurkurang ti classrooms gigiyem ken kamsat. So posible ka di apo nga rason detoy nga mangitunda apo iti nababa nga kalidad ti edukasyon diti pagilian ti nga Pilipinas ti kinakurang apo digitay digitay classrooms. Possible di ba digitay mamaestra kunada adu digitay nakininuman tayo nga teachers DJ sobra unay crowded unay nga classroom ando na duma 50 to 60 student DJ may sa kwarto medyo marigatan apo or di pa di talaga nga marigatan dagito yung mangisursuro nga manghold ti kasjay ti kadakkel na apo nga klase or bilang digiti adalan gigim keng kamsat. So no mapatakder apo ti ti adu nga classrooms nga mga komodar apo ka DJ loaded unay nga may sa classrooms gapu iti kinapanagkurkurang na possible nga mas napimpintas apo ti atensyon ni mga isursuro kada kitay agad-adal. So ti saludsod ditoy no kas pagarigan manen mabalin nga agbalin pa dito nga problema gigiyem keng kamsat ti saludsod ditoy no adu nga classrooms nya pakaipanan digiti crowded unay apo nga classrooms iti agdama. Saan ka di nga tanga kasapulan manen? Ti panagnayon iti mga isursuro wenno mamaestra. Gagihim kay kabsat, di ba?
DJ no kaapo ti man may saman niya probleman. So ag-hire manin ti gobyerno, di no manunto manin 165,000 niya classrooms. Ibaga tayo nga 30% from that 135,000 or 50% ti mahahayran. So dakkel manin niya pundo ti kasapulan gagayem keng kamsat. Iso nga masapul-apo ti dakkel nga pundo para ti Department of Education. Check nan iti detoy. Amangan tamay sa detoy kadagiti rason nga maibagbaga apo digitoy nababa nga di kalman na jerimwar nga nga ti talaga pagkapsutan di estudyante ket science ken math kakabsat kay gigim dapat digiti analysis uno panagadal research nga mangibagbaga pukaw detoy gapo iti panagsardeng ti klase gapo iti pandemya gagiyem ken kamsat haan nya face to face ti klase kakabsat ken gagiyem kadidi mun unang tawen or napalabas sa dua tawen gapo pailay nga po iti COVID-19 gagiyem ken kakabsat so no adda digiti mapatakder nga classrooms gagiyem ken kakabsat babaen iti pan nakasarak ti pundo nga agarok 100 billion pesos pari 165,000 classrooms mahayran digiti mamaestra. Malagip ko nga dati bala aga po ti DepEd Secretary nga ni Vice President Sara Duterte nga saan kumakano nga makibibiyang digiti local officials iti ranking apo wenno pan naka-hire digiti mangisursuro kadi nagduduma apo nga luglugar iti entero a pagilian nga Pilipinas. Ado digiti mamaestra, adot nalalay nga mamaestra, gagiyem keng kamsat, ngem di damit mayemplyo, gaput awang baker, parang ganon yung lumalabas. Saan nga DJ amom, no diket DJ amamom. It's not what you know, but whom you know. Kunada, gagiyem keng kamsat. So dapat apo nga maikanti importansya digito. Tapnon tikasta, maiangat ti estado kalidad ti edukasyon dito pagilian nga Pilipinas gaputa adun na po digiti agreklamo adun digiti mangipaniknek nga research tataripnong gagiyem keng kamsat especially panagtest eksaminasyon nga mangipaniknek nga talagang adu kadigitay maagad-adal ti saan nga makasurot gagiyem ken kamsat banaga po nga maysa nga nakababain deto iti estado ti pagilian ti Pilipinas kang runaan na po iti biyang ti edukasyon. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ti deto yung aldao para iti programa ti Damdamag ni Berto. Deto yung arutin na po ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Biyernes ti amin sa pada agyaman kamting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket
Personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asuk polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, kundi ket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kadwa nga gundaway, papagayam, kablawan da kayo, dinagasat nga malem, ti Biyernes, may kasangapulo ket piton nga aldaw, iti bulan ti Marso 2023. Manibod iti ENR Online, may danon kada kayo, ti sabali pa nga parang ti programa, Tinapalabas.
Cruz. Kadwa da iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno da kami ako ti agdanggay, iti pan nakaibasa, kuno pan nakaituloy nga may basa. Dahil surat ngayon patulod ni Pagayam tayo Sara. Kasangwanan ngayon tayo ituloy ngay basa, dito surat ni Pagayam tayo Sara, agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No darikriklayan nyo apoy ti Baguio, ket kayo nagpakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Thailand. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company. Amin nga construction assistance yung kasapulan nyo, manibot pa nakaplano, aging gana ti Malpas, ti pasdek yung pasdek. Kaya sa sistiran na kayo, serbian na kayo, ti TMT Construction Company, tinaingkalintigan na presyo. Masarakan dito, iti 48A Kabungaan North Lawag City, laudin lang nga po, ti Cabeza Elementary School, babengke ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center. Nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. At daan ka rin ang kakalaing nga aircon technicians. Tapnon ornusan dati problema ti aircon. Tilugan nyo, babayin ka ni Engineer Neil Hussein. Agyaman tayo iti John Floor Apartment. Iti barangay 50 Butong, iti Siyudad Tilawag. Babayin ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. Kaya ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta. Iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, raman nga di muntupulos malipatan. Pakaramanan digiti sa bali pa yalako da putahe. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa kini matmatunan da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor, manibod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Mr. Victorino Pascua, manipod di Honolulu, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Pagilian, Espanya. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan.
Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Surat nga nakay palaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Sara. Ili ba naglabas na giti panawin Manong Robert, nagbalinak nga kasla alila iti mismo nga onek ti pagtengan ni. Gapo iti panagbalbaliw ti ugali ni Tita Amelia kanya, nga kas-asawan ni tatang ko. Aglaloy di addan ti anak da, wenno kabsat ko, nga daytoy ket ni Delphine. Adda di gidi kundaway nga siyak, ti agaywan iti kabsat ko nga ni Delphine. Ket no kasta nga pa nagluluto, wenno pa naglalaba o may alan ni Tita Amelia, ket siyak ti agluto, siyak ti mapanaglaba. No kasta nga, kaslakayat ko ti agreklamo, dito'y nga kelgaen nak ti agsyuman kanya. Natured nga mangkelga kanyak no awan ti amak, no naka-duty kas security guard. Ket nadagsin di gidi balikas na. Apay Sara kasla agreklamo ka. Anya ti kahit mo sa uwen, siyak ti mangiluto keng ka? Siyak ti mangilaba keng ka? Ay, saan tita? Siyak latan. Kunak kabsat. Dito'y nga bayat nga aramidek di kiti imandong, wenno imandar kanya. Ni Tita Amelia, malaglagip ko day dinanang ko. Tinaanos unay nga ina. Ngano saan ko mga tanga nasapa nga pimusay, ket jak sa gabaen ti kastoy a panagrigat, iti mismo nga pagtengan mi. Pagtengan mi nga nakaisagpawan ni Tita Amelia, gapu ti panangasawa keng kuana ti amak, kabsat ko. Nagsarunod ti panagpasngay wenno panaganak ni Tita Amelia. Naaddaan wenno napasarunsunan niya sigida ti kabsat ko nga ni Delphine. Ket inpasngay ni Tita Amelia ti maysa a babae. Daytoy ket pinanaganan day ti Celia. Duan dagiti addik. Maysa nga agnagan Delphine ket maysa nga agnagan Celia. Nagbalin nga naragsak dagiti naganak kanya. Wenno ti amak ken ni Tita Amelia, gapot addandan ti anak. Ngem di na kaayat wenno kayat na nga sawen, nga manayunan manen ti responsibilidad wenno trabaho. Kayat ko
dumati agpulong ken ni tatang kaditi ar-aramiden kanyak ni Tita Celia no kasta nga awan ngem maama ka. Amangan ta ditoy nga dadda nga balsen na wenno dangrana. Isu nga awan tinaramidak no saan nga ti agtungpal lata kaditi mandar kanya ni Tita Amelia Manong. Naglabas digiti aldaw tawen Manong Robert. Agtawen idin ni Delphine iti talo iti tunga ni Celia ket agtawen din iti maysa wenno nasusot ket maysa. Nagtulpo sa kidin iti high school ket uray klaingen ti panagimandar ti amak nga mapanang agentron para iti kolehiyo. Ngem iti maysa nga parang rabiini wenno nakalpasan ti panang rabiini. Ang iduli na kidin kaditi na usar nga kubyertos paghermanan ni iti plato. Idita isingasing ni Tita Amelia ti kasto. Saan ka pelay nga enroll iti college Sara. Kamin ket dumakdakkel ti gastos iti diyang ni duangan ti. Sen may sapay saan kita dumakkel ti sweldo ni tatang mo ket umadano tayo. Pabalidak pa labis ka pelay ta maurnong tayo iti pag-enroll na iti kolehiyo. Saan ka di nga nasaya at singasing pulido? Ay, well neta, ang imadakin ni Sara no, kayat na. Kapag nga ni Sara ti ang desisyon, dataat ti ang desisyon na data ti ama kinina, data ti makaamu ti pinansyal, wenno estado ti pinansyal ti pamilya. Ang lalo duwang ti anak ta, da Delphine kinisalya, masapul damit ti kwarta ni kita. Masapol na ti arwaten, diaper, gatas, ket sa malipay. Ket mo isupay nga ibakletan, ti pagadal ti ni Sara, ang mga tagkurang kan, di no? Ay, sa bagay bukit niya. Saan ka nagtimig? Ngem pinagunyan nak ti amak. Agay ayam iti panunot ko nga, Andres ni tatang, ket ni Tita Amelia. Sige. Sige tatang mo pa eh. Kalikagong ko unay kumati agad nung iti kolehiyo. Ngayon gabot ako na yung marikatang tayo. Gabot at dadwapay nga kakabsat mo nga. Isakad yun ka sa kumanda. Awan mabalin ko. Awan mabalin ko. Kinunak manong ket si Makdera kon wenno pimanawa kon iti paginawan. Nagdiretso ak iti kwarto Manong Ruben. Dito'y nga nagsangit ako. Inay-ay ko ti bagi. When Manong Robert. Inay-ay ko ti bagi gaputa. Siyak pa'y ket din niya. Inauna nga anak. When no anak na tatang ket day dinanang ti mapaidaman. When no maagawan iti para iti edukasyon. Saan ka di nga nasakit para iti may nga anak ti kasta. Gaputa addan ti sabali nga anak iti sa bali nga asawa. Ket siyak metten ti may sakripisyo. Napipiyal ako Manong Robert no diyak maparigatan. Kadit ar-aramide ket unik ti balay. Ken ti kinamandador ni Tita Amelia kanya. Kininkemak iti unek ti kaunggap. Dagiti ar-aramiden kanyak ti agsyuman kanyak. Ngaminjak kayat nga dets dugtay nga problema iti amak. Aglalalo kitamok nga maritinir unay iti kinagwardyana wenno kina security guard na. No dadduma mariknak nga marikna namet ti puyat gapu iti panagwardyana iti rabii. Dita nga pagpabusuyan minto nga maturog nga uray agmalmalem. Ket agsublinto man iti duty da sumipnget. Daytoy ti rason nga
Jack mayor wanganan wenno maasyanak kenkwana nga mangipaay ti problema Manong Robert. Kasyak ti amak. Aglalalo ket no agsarita ti agsyuman kanya nga ni Tita Amelia. Kaslaawan serserbi ti amak. Tay kunak nga ruden Jack pulos nakita ti kastoy nga sitwasyon day ti day dinana. Ngem ni Tita Amelia ti makaitured nga mamangsasao ken ni tata. Banag nga nasakit unay kanya nga mangdingdinge kiti kasta nga trato na iti amak Manong ko. Naglabas pa iti aldaw bulan ken tawen. Sumreken iti kindergarten. Tininauna nga adingek nga ni Delphine Manong Robert. Dito nga pulusen nga saan nga naiririing ti karida nga agsubli ak iti pagadanan. Agtawen akidin iti 10 ket 8 kabsat ko. Idita mapanunot kumeten nga isaganaan ti bagik ngamin ket mariknak nga kaslaawanen ti maiturturayan ti amak. Nagpakada ken ni tatang ken ni Tita Amelia iti maysa nga aldaw. Tang, tita, dumakdakkel ti kasapulan tayo di balay. Saan met marud nga mabalin niya rumarka Tita Amelia ta. Adamit da Delphine ken ni Celia nga iwanang. So nga napanunot ko nga, sumapula kiti pagtrabaho akta, barbaring no, makatulong ang kada kayo tata. Kinunak, kinitanak ni Tita Amelia, kasla saludsuden na no apay nga napanunot ko iti kastoy. When no lumikliklik ka, kiti tutulong ko kinkwana. Nagbalikas ni tatang ket kastoy ti sa una. No deta ti desisyon mo anak ko, saan da ka mabalin na pawilan? Talaga nga agkurkurang ti masapulak para iti pamilya. Ket no mapanunot mo ti mapansumapol iti trabaho. Nasken unay tapno adamit urnong mo nga parakin ka. Narigat na pang namnamaam ti masapulak anak ko gaputa. Duwadag iti adding nga isakat ko. Kinuna ni tata, kuwentang barbaring no makatulong ang kada kayo. Iti panakapataot ti agserbi ti pamilya. Kinuna, nagtultuloy ti panang matmatmat kanyak ni Tita Amelia ngem saan met nga agbalikas. Nga dya kamuno pabor when no kontra iti singasing ko nga rumwarak iti balay mi ket sumapulak iti pamataudan when no pagsapulak. Nagsapul iti trabaho. Dedi mo na nga aldaw nga ipapan ko iti sentro. Awanti nasapulak. Kaya di sumangpeta iti pagtaengan nga pagiyanan mi. Kinumpruntarnak ni Tita Amelia. Oh, ada ka din na sa pulang mapagtrabahuan, Sara? Awan nga rod, tita. Awan pa iti nasaraka. Ang mga tawan ti mangalakin ka, kaputa. Ti pa nagkita daking ka kit donya. Na donya nga mintilangam. Kaslasaan mo nga bagay ti makitrabaho. Saan met tita amom deta? Amom deta nga amin na klase ti trabaho iti uneg ti balay ket aramidek. Amok nga amom deta gabuta. Amin nga imandar mo ket patcheck. Kinunak nga medyo makarit tiriknak. Iti nagbali na balikas ti agsyuman kanyak, Manong Robert. Kasla da kaya ta sa ti sumbat mo. Awan di kaya ta sa tita. Ngem kunakon amok nga amuyo gabuta. Amuyo met nga agtap trabaho ak ti uneg ti balay. Panagdalos, panagluto, panaglaba. Amin nga itutulong ko nga agaywan kadi ti duwa kakabsat ko kita aramidek. Saan kadi? Kinunak. Kasla na bainan ni Tita Amelia, iti day di nga sungbat ko. Ket bigla nga sinakbit nati, inaudi nga adjek nga ni Celia ket pimanaw iti ayan ko, Manong Robert.
Simmarunong nga aldaw, wenno simmarunong nga bigat. Ket dita kabsat nga, nagsapsapula kiti babalin nga serkak nga pagtrabahuan. Nga uray no katulong idin iti balay, ket ammok nga kabalinak. Ngemit ikadda kiti sentro ti ilimi, nakitak ti nakapaskil iti maysa nga pagpapanganan, nga agkasapulan iti serbidura. Dito'y kabsat nga intured ko ti simrek, naging no ordera kiti soft drinks ken sandwich. Ket bayat iti asidig kanyak ti agiserserbi, nagdamagak. Manang, agkasapulang kay ka dito iti waitress wano serbidura. Kinitanak ti babae. Wen, nabayagan niya agsapsapul ti amo mi nga lalaki iti agbali na serbidura wenno waitress. Kaming ket dududwa kami nga dito ita nagasawa mit ti kadwami. Kasta kadi mabalin kadi nga makasaritak ti bosyo agaplikara ko man. Sige. Inumin dito in-order mo niya soft drinks ket ibagak ken ni boss nga kahit kahit mo nga makasarita kahit mo ti agaplikara. Thank you manang. Bulon nan ti pimanaw iti lamisaan nga ayan ko, Manong Robert. Hindi ba inom ko ti soft drinks ket makan ko ti sandwich nga inorder ko, napanak iti kahera ket binayadak. Inasetgak manen ti babae nga may nangiserbi kanyak. Mabaling ka din niya makasaritak ti bosyo mana. Uy gayam na ibagakon. Umay ka ada dita pan nakakwarto na. Dita likod din ti counter. May kanta iserbi ka. Itulnog ka king kuana. Simrek kam nga ro diti may isa nga kwarto. Nga adday ti likod ti counter, Manong Robert. Nakatugaw ti may isa nga lalaki ken adday ti lamisaan. Sir, ni anya iti tinagan mo na adin? Sara mana, ni Sara. Kaya't nakano ti agaplikar nga serbidura diti restauran nyo. Kasta ka di. Agtugaw ka, Sara. Balikas ti medyo natataingan niyem siya. Mabalin manong 5 aging ganat inem nga tawen ti diferensya mi. No agtalupulon niya na surok, ititawin na. Sir, mabalikan niya agaplikara ka serbidora. Anya tinaturpos mo, Sara? Nagturpos sa klaya ti high school, sir. Saan ako nakaadal iti kolehiyo, kabuta? May salay nga security guard ni tatang kukit. Adapay dua nga, kakabsat ko nga babasi. Anak ni tatang ko iti may kadwa nga asawa na. So kahit mo asawen, ulila ka iti na. Balo ti amam, ngin imasawa man eh. Uwen sir, imasawa ti ubing. Kasta gaya, balo. Nagpada kami, orisyak ket balo akmet. Kasta ka di sir, uwen, ibaguray ka, langam ti kasla din na metam mo ti agbali na serbidura. Napino di kiti tudkudil ken ramramay mo. Saan sir? Kinapudno na ket kasla may sa asipud nagsardengak nga gadal ket kasla aklayangin katulong iti balay. Siyak ti agistimar. Siyak ti agluto, aglaba ket amin nga trabaho iti unig ti balay ngamin ket ti agsyuman kanyak isumit ti agaywang kaditi ububing nga adjek kastaya. Sige. May kanto nga ro din to bigat ngayon masapon nga stay-in ka dito eh. Masapa tayo nga aglukat iti bigat ket no aggapu ka pala iti balayo amangan tamaladaw ka. Adda ti pagyanan nyo nga kwarto. Ada dua nga kwarto nga nailatang nga pagyanan nyo ngem. May salaing ti mong susarta. Dududwa damit din yung agserserbi.
So nga, di may isa, mabalin niya. Isuti ako pa rin, no? Di mo kaya't di makikwarto ka di kakagwa. Ay, uwen sir. Giyaman ak sir ha. Sige nga rin sir, mapanakon. Thank you, di pa nangawat yung kanyak. Ken, panang ito, bagayo nga mangrugi akin ito nabigat. Thank you sir ha. Kinunak ket nagpakadaak nga bulon kun tirimwar iti kwarto nga ayan. Ti manager wenno agtagikway ti panganan Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Manong Robert. Ket dita nga dadat niya ni Tita Amelia. Kasti dati nagsaludsud manen, kagsyuman kanya. O Sara, nakasara ka siguro di pagtrabaho. Wen tita, nakasara ka ako. Sumrekak nga ro din ito nabigat, so nga nagawid akong tapno may ko iarwat di arwatik nga itugot ko kapag na stay in aksepta stay in ka niya. So, kasano nga ro din? Makatulong ka kadipay nga ro di balay no? Stay in kan tumiten, di pagtrabaho. Awan di mabaling ko tita, ta iso ti kayat ti busko, masapa kami na aglukat, iti panganan niya pagtrabaho. Panganan. So kayat na sa wen, servidora ka, nakaslamit ka niya gidi. Wen tita, agbalinat ka servidora, ngamin, siguradok nga kabalinan ti bagik, ti nagbaling ko nga servidora, narwama kong dito unig ti balay. Kinunak Manong Robert, napasarding manen nga nagsao ti agsyuman kanya. Ngem nagkidukira ka mangan ti baga namanen nga, idukdukit ko ti pa nagserserbik wenno panagtrabaho kinunik ti balay. Ngem nagtimek detoy ket kastoy ti balikas na. Anadam ti agbalin niya servidora, ado ti sulisog dita, aglalo iti panganan niya kasti pagtrabahoan. Ado di kiti mabalin nga nasawaan niya grayuking ka. At damit nga rudlangam. Kinunana,
thank you iti panangipalagi po kanya tita. Ngayon, aramidik ti amin ang kabalinak tapno mailiklikak nga may sagmak babaen iti panang palaag yung kanya. Mapana kong tita ta, iarwat ko digit arwate. Orayek ni tatang tagpakada aktumet keng kwa nakit ito numasapan ng bigat, mapana ko niti pagserkak at trabaho. Hindi makasampit ti amag nagpakadaan. Si Papalubos ken kastoy digit ibalikas na. Awanin na ka na ko ang pasensyaan na. Gamin ket saan ko nga maited iti pagserbiking kan para iti kalikabo mo nga mga anak. Eto yun, nagresulta iti baba mo pa nagsapol iti trabaho. Ang bumet yan nga, dakkel ti masapol iti duwangan din, dadelping ti muselya. Kwentang maawata, ket di na pakatanagan. Aramilig dito ito kung mga tulungan pa na kayo. Ang tulungan ko, sapay ta, tanabayin na matiyos, pinisiservin mo ng trabaho. Ulitek ti dumawan kay kayo di disponsa. Ulitek ti pakawag kay ka, kapoy di dyan pa na kayo, ti may sa kanini ka mo na ang responsibilidad mo na sa mga. Ladingin ti ka na ko. Bayang ta, itulod ka to ito lumigang. Tapno makitak met ti lugar na ito ng kapag. Kabigatan naman ng Robert intulod na nga rod ti amak. Ini mismo nga pagtrabahuak ngayon saanin nga simrek may dahil. Nang rugi at nga rod kas may nga servidura iti restaurant nga kukwa ni Sir Manuel. Manuel gayam tinagan ti agtangitwa may nga balo. Ngayon di pa nang rugit manong Robert dito'y nga adda sa bali nga babae wenno balasita nga adda iti kaha. Nagdamdamag ang kadigiti kakadwa ket naibagada kanya nga ti kahera ita ket isuti anak ni Sir Manuel. Siguro adda pa lang ini ti high school. Ngayon talaga kabisado ng ti agyan iti kaha. Natulong ti anak ni Sir Manuel ken na pare di pan nakipataray ti negosyo na. Dito'y pa nga naamuak at ipinmusay nga asawa ni Sir Manuel ket may sa nga Chinese. Nga isugayam kabsat ko tinangiruhi ti negosyo. Ini kano ket tumultulong laeng ni Sir Manuel iti kusina. Ket ti asawa na nga babae ti makapoy di pataray ti negosyo. Ket pinmusay dito iso na ni Sir Manuel itan ti mangiman maniher iti dito yung pagpupunganan. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products.
at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Naamamok ni Sir Manuel, kay customer ken ti anak na nga ni Christina, Manong Robert. Awan ti pilawek kani ti agama. Nasayat ni Sir Manuel, ken uremet ti anak na nga ni Christina. Nasingpet ken kasla di na ammo ti agunet. Nudad dumagit pakiang-angaw pay ka na kami. Kasi rin kasla ammo na nga i-level ti bagina no pay anak ti may sabak na. Pakisango pay kada kami amangan, pakaramanan ti amana. Banag na nakay-aywa kiti na sirkak na trabaho, Manong. Hindi ba naglabas di aldaw kapsat ko? Nakatulong ang met iti pamilya. Gaputan ng kas na nga agawid na kit ng isang petag kanini groceries. Pakaramanan met din di iti paggugustuhan at kanin di iti duwa kakapsat ko ng tigpay. Banag na nakaragdagsakan ti ama. Ket uri ti agsyuman kanya di tita Amelia. Aging nga nga iti maysa nga aldaw, napasungadak ni tita Amelia nga umay ti pagpapayak. Kinasarita na kung iputong nakita ni sarita kanya. Sara, mga aso ko, tulungan na kasi nita. Apay tita, hindi ka nito kayo. Masabi nito ang tama. Na-select hospital kay Kapsat mo ni Delphi. Saan niya ang sabi mo rin saan sumarapit di ba nagsabi niya pa nagpapit. Kintaray ko nito. Kinatakit nakakapapsukit. Awan di may ibatang may karito ni Iriseta ng akas. Kinunana, aguri na ka, mapagkuala ko ba ito ay hindi. At tapos ang kabasik niya, nabati iti, subdat na nagmusiri tinyawit ni Jeba. Inisisirek ko iti kwarto, Manong Robert, nakita na ni Sir Manuel. Abay, Sara, sino di babae ka? Kasagsalita na dito. Nagdanagak Manong Robert tamangan mo, agunget ti amo. Asin no kunak. Ti agsyumang kanyang sir. O may mangibagay ti kwarta na. O sarenda ti ospital da. May ospital ti in-inauna nga adjek. Kastaya, apa yan yung sakit na? Saan ka nung agsakit ti palag? Saan mo akin palagtaki na sir? So nga di ospital ti nakakapsod ka nung ino ti kapsat ko. Kastaya, anyari ti ka pa na? Pinakalang ti kwartak sir. Sige. Ito no, mapamuitin ti kwartak. Dumagas ka to dito yan. Nagdarasak nga napan nangalay, tinabat-bati nga kwartak. Dati ni kwarto nga magiyan at Manong. Ket iti tarumwarak, nakatakder pa ilaen ni Sir Manuel. Alayom dito.
Nalaem dito na inayon mo, kalita kwarta, ngayon mo, kini stepmother mo. Takno ito ba mo sa rin. Dahil di pa nakapaagas na atin. Pagyaman at sir. Nabigla manong Robert Jack ni Namnama nga mangipaay ti kantidad. Inibilangit ti kwarta nga inyawat ni Sir Manuel 5,000 a pisos manong. Napalalo nga yaman ni Tita Amelia initin ko kengkwana ti 7,000 pesos. 2,000 ti kwarta ken 5,000 a pisos. Tinted ti amo kamsaan. Kaspan nakadamag. Isungay di madamag ko nga rikwarda niti ospital, nagawid ak. Ket dito'y kabsat nga, kinasarsaritak ti kabsat ko, nagapukanumar na ti ospital. Saan niya nga tiladang nga kang kaning Delphine? Mabalin niya, naalam deta ka riti, sinsiriya kada, tiladang nga gatyatan mo dapat iskwela. Ang sama na. Kino na ti ubing nga medyo nakapsot pala. Maminsan, pilyen ti kanem ha. Saan ka nga karagatang ti tiltilad da. Kaya ti sukano ti baga ti doktor nga. Deplaw ti buksit mo ka ti aduunay nga kinkin na. Nagtunged ti kabsat ko. Inwar ko kabsat ti ginatang ko nga gatas nga para kinkuana. Oh, pero ti inume ha. Tapnol alis to ka bumigsa. Babaling ka no dito ko na ni tita. Thank you manang. Thank you. Imbasidek ti kabsat ko nga ni Celia ket siyak manang awang ka diti kupak. Ay, nalipatang kami din, sorry. Ikugat siyang tanto-datan ti kwarta ma, igatang mo iti kang kanin mo. Saan niya kas gadi kingkinan ni Delphine ti kanin Celia? Uwin manang. Inasot ko ti 20 pesos, maripo di bulsa. Oh, deta, kwarta mo deta. Thank you manang ah. Thank you kinunana. Ket napan na inted ken ni Tita Amelia. Nangig ko ti saon eh. Ti ading ko nga ni Celia nga. Nanang idulin mo deto eh. Dawatek to keng ka no mapana ti eskwela. Hindi pa nagbayad ko wakas servidura iti pagpapanganan niya kokwa da Sir Manuel. Jack ni Namnama manong Robert. Nga dagayam ti ilimlimed nga rik na kanyak ti amok nga ni Sir Manuel. Ngamin iti maysa nga aldaw nga dududwa kami nga agsarsarita iti uneg ti wenno uneg ti restaurant. Kastoy di kiti balikas na. Sara. Pagdaglaw ko kin. Awan ti mong paspasyakin ka. Awan ti mong dagdagaskin ka. Saan niya kas ka rin idua ka tuwam nga. Kanda ni kada agdiok ka kin. At namang dagas ka na kuwada. Awan ka rin ti boyfriend mo. Awan tayo sir. Ano nga tawin mo dito eh? Madya ka griro at taluin na bumpat nga tawin ka. Atawin ito may ngabunan. When nga ron, malagip ko yung nai-aplikar ka. Ate nga wampay kaya na yan mo. Kaya nakapimpintas ka. Awan din tayo kaya sir. Napili ka siguro iti lalaki. Awan din ti pilyet sir. Kabuta, kunaklangar ka na kayo nga. Awan din pwede na tayo kanya. Dito'y kabsat ko nga pinereng na ni Sir Manuel. Ket kastoy di kiti simbar mo balikas na. Amo ka din nga. Very special ka niya. Ano iti kayo ito asal mo siya? Sipo di agda ka dito ket. Nagbali na naganay kay tinegosyo. Kami na do iti mangdedayaw iti kinapintas ket kinasayaan mo ang serbi. Kinuri siya. Naguyuboy tiriknak. Naguyuboy tiriknak ken ka.
Embabay ni Kibagi. Ngamitakit kasla Jacob magawidan, tinagpanagpugulan. Ano tipod mo yun, sir? Agayatak ket kasama. Nagbalin niya na pasnek ni Sir Manuel, iti pa nagrayo na kanyak, sipod na ipudno na nga agayat kanya. Ididamo kasla, jakam munoan niya, ti aramidik. Gaputa amok ti mismo nga agrayrayo kanyak. Bakadlaw pa ikit diidin, digiti kakadwak Manong Robert, kit kankantsawan wenno, sasair wendak. Ape nga minsara nga di mo pala aklunen ni Sir. Ti nagbetan ti edadyukit saan metamalasing. Naubing ni Sir, gaputa na po daw. Agbagay kayo, gaputa napintas ka. Mabainak. Kasla mabainak. Anya ti kayat mo sawi na mabain. At darik nam keng kuanangim. Mabain ka, kasta ka di. Saan ka nakasungbat? Wenno saan ka makasungbat? No kasta dagiti kantya wenno parang sa iro da kanyak Manong Robert. Aging gamay kung sa bali payagundaway nga panagidukit ni Sir Manuel iti panagayat na kanyak Manong Robert. Inaklon kun detoy ngamin ket jakmet malibak tiriknak nga gapu siguro iti kinasayaat ni Sir Manuel nga nupay inaunangin siya. Inaklon ko ti ayat na Manong Robert. Di mo kinikabsat ket ragsak aminen nga maipay kanya kaputa nabukelen ti relasyon mi di amo. Ngem nakagura kanya ti anak na nga ni Cristina. Ket ditoy nga pasaray adda digiti pasagid na kanya. Napungkunana dagiti agrarama. Dagiti kayat na ti umangat nga usaren na pa ti pagita. Ipulpulong ko ken ni Manuel digiti nga sarsarita kanya ti anak na. Ngem imbaga na nga pagpasensya. Agingga nga iti may sa amalem. Inawis nak ni Manuel nga rumwar kami. Jak ni namna makabsat niya kadwami ti anak na nga ni Cristina iti irurwar ni. Ilikadami ti Mesa nga resort Manong Robert dito nga kinasarita na kami ni Manuel. Ken ti anak na ni Cristina. Amo ka ko Cristina nga mumon niya da relasyon tinagbaytan ni. Ken di Sara. Ket kasla makagura ka. Saan mo ko mga araramidin ti kumura nga mingket? Saan met nga maikat ni Kristi ni Sara ti obligasyon mo ket ka? Saan niya ni Sara ti makaumanay nga mangputol iti rangtay nga nagbaitan ta? Addan tulad ta ti rangtay nga isu ti mabalin niya pagtalaytayan tapno naging nasiligta. Ure adda ni Cristina. Wenno uri adda ni Sara. Jak to'y palubos anak ko nga ni Sara ti mangpuor ti rantay nga magkonektar kadata. Maawatan na ko nga. Nabayag una yan de di panawen ngay pupusay de di inam. Ket masapul nga adamit din sa baling ayat nga agari ti puso ket kaanggan. Balikas ni Manuel Manong Robert. Nagsangit ni Cristina iti daydi nga gundaway. Inmasidig kanya. Pakawanan na ko. Pakawanan na. Balikas na. Tita ko na. Tita ko na pitinwan. Pakawanan na tita sana. I'm sorry. Masakta ng langit kapunta malaging ko dahil ina. Ipanipudin na. Ipaayugin ka ti respeto. Ipaayugin ka ti respeto kas may kadwa na inak.
Nagtipon kami nga kas-agasawa. Inaramid ko met amin ang kabalinak Manong Robert at nagserti akit anak na ang Christina. Nakastipan na kabugar ko idadak kay dahil di balay ni. Dito'y meten nga nagkinawatan kami ken nagbalinin nga kasda. Agina kami at talaga. When man ko, naragsakan ang unay. Ken di saan na nagbayag nakisarita kami ken ni Manuel kadatatang ken ni Tita Amelia tapno at kasar kami. Simple laing tinaramid na kasar. Gapo na nagkasar kami laing iti may nga huwes. Kaling iti laing nayaban na sa nga ili ket katatang ni ang Tita Amelia. Dagiti dua kakabsat ko. Sumagmamano papagayam da Manuel ken papagayam ni Christina. Ken nagselebrar kami nagtan iti may nga restaurant. Manong Robert. Iti aldaw Manong Robert itatangko ket kadwami iti restaurant ni Manuel. Paisan kadagiti makipagserserbi wenno agyan iti kusina. Nadaan kami met iti maysa nga anak ken ni Manuel. Ano pa'y mas natatayan yun siya. Kapsat ko. Naragsakak unay iti nilaksit ti panakapay ko iti pinmeg ti edukasyon. Mabalin siguro nga may baga nga nagbanlaigiak iti lubong ni Ayan. Dito'y kapsat ko nga rikipak deto'y surat nga nang ipalaunak tinapalabas ti biyag kinayat ko kinagyaman at ting kapanibasa. To'y pagayam mo, Sarah. Pagayam ko, Sarah, Diyos nagminamet iti paningipatulog mo iti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Hindi nga rin papagayam pag kumakada kami dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati din tinatalinay nga malim ti Biyernes yu amin na sa kapada agyaman kang tingkay para Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.